Juk'ampi yatiyäwinaka, aka alwatana markachirinaka, Festival Compitauca phunchhäwin wakicht'irixa jawillt'awayiwa provincias markanakaru, utjaniwa premios uñt'äwinakas, ukhamax kunaymana tuqt'äwinakawa niya wakicht'ataraki. Kunjamatixa Compitauca jach'a phunchhäwixa paskani jutiri sábado, 10 urus saraqkipana junio phaxsitxa, khaysa municipio Chuacocani, Compitauca markanxa, thuqt'äwi phust'äwinakasa sapa provincianakatwa uñacht'ayapxarakini. Ukampiru sanchitkamaxa niya 18 conjuntos tamanakawa qillqantatäxapxarakitapa. Yamakisa qillqant'äwinakaxa jist'art'atakiskatapawa, sasawa akhamata arst'aniwayi Lucio Chipana, Compitauca wakicht'iri jilataxa. Jichha marax anutt'ata utjituwa ña 18 conjuntos autóctonos. Utjaskiwa aka pusurumpi jupanakaxa anutt'asiñataki, jupanakarux invitt'ataskiw, hermana periodista. Thuqt'äwinaka tipst'irinakaruxa premios uñt'äwinakawa luqtasirakini, ukatwa taqikunasa uñjt'atarakini. Aka wakicht'äwixa ch'amancht'atarakiwa pachpa municipiota, uka kikipa gobernación La Paz markatsa. Aka phunchhäwinxa janiw mä maras jan premios churaskiti, siemprepuni utji jupanakar payllawi, yaqha 20 provinciat jutxapxiw jupanakax akar thuqt'asiri. Entonces akanx participiw más de 30 conjuntos autóctonos.